Helo, Mr Matthias yn fan hyn, ac yn y fideo hyn mae fi'n dangos chi sut i wneud ymholiadau cymhleth. Fi'n dangos chi sut i wneud ymholiad cymhleth, ac ymholiad cymhleth and yw hwn, ble ni'n chwilio am dau beth. So, ni'n edrych yn yr enghraifft hyn o ysgol gynradd Ywern ac hefyd Creu Ymholiad. So, dyma ffordd ni'n mynd i wneud e. Rhyw peth a amser ni'n wneud yr ymholiad syml, dwi'n mynd i create fan hyn, wedyn fi'n mynd i query design, ac wedyn dwi'n dewis add close. Yn y golwg gyntaf, dwi'n dewis yr un gyda seren, sef 7 i 4 seren, ac yn ail golwg, fi nawr yn dechrau dewis beth dwi eisiau. So, os ai lan fan hyn, a dywysau, dwi eisiau rhestr o bechgyn i gyd, so dywysau rhyw fan hyn, ac yn y criteria, tipio mewn, bwrwau. Okay? Mae hwnna'n mynd i roi rhestr o bechgyn i mi gyd. Nawr, dwi'n mynd i ddewis bechgyn o rhyw dosbarth penodol. So, dwi'n mynd i dewis bechgyn nawr o... A jyst gofyn y dosbarth. Boys, rhowch dosbarth i fi. 7 i 4. 7 i 4. 7 i 4. Gyda llys? Okay. Right, so nawr mae dosbarth wedi dweud, so fi'n dewis 7, dyfrig 2. Nawr, dyle hwn nawr dangos bechgyn 7 dyfrig 2, fi'n mynd i gwasgu run, ac i chi gweld dyma'r rhestr o pob bachgyn yn 7 dyfrig 2. Nawr, beth dwi wedi gwneud, dwi wedi dileu'r enwau, so mae data hyn i gyd yn private, ond dyna pa mor hawdd yw e. A'i nôl i fyw nawr, chi gweld rhyw gwrwau, beth ydych dosbarth chi, 7 dyfrig 2, a dyna ni. Nawr, i arbed hwn, mae rhaid ni gwasgu'r croes, a wedyn, do you want to save changes? Ydyn, ac ni'n mynd i safio fe fel rhyw hafalu gwrwau, a dosbarth yn hafalu 7 dyfrig 2. A dyna pa mor hawdd yw creu ymholiadau cymhleth. Nawr mae angen chi nawr mynd a creu tua 10 i 15 o rein jyst i ddod mewn i'r arfer o creu nhw. Oce, hwyl am nawr, a diolch yn fawr i pa dosbarth? 7 i 4! Da iawn.